Er mwyn llenwi ffurflen ymgeisiol ar-lein, mae angen I chi fynd yn gyntaf I wdriphlyg.npt.gov.uk/cys, sgrolio I lawr y dudalen a chlicio ar y botwm cyflwyno safle ymgeisiol. Bydd hyn yn eich arwain i'r porth ymgynghori ar gyfer cynllunio. Cliciwch ar ewch i'r digwyddiad dan yr alwad am safleoedd ymgeisiol Mawrth 2022 ac yna bydd yn gofyn I chi fewn gofnodi neu gofrestru. Os nad oes ydych wedi mewn gofnodi, cofrestrwch yma. Os felly, mae gen ymgyfeiriad mewn gofnodi yn barod, felly mewn gofnodwch yma. Pan fyddwch wedi mewn gofnodi, gallwch weld y cwestiynau ar y ffurflen. Gallwch arbed y ffurflen wrth I chi fynd yn eich blaen drwy bwyso arbed drafft. Mae hyn yn golygu y gallwch fynd nôl ati'n ddiweddarach. Cofiwch gyflwyno ffurflen ar wahân ar gyfer pob safle ymgeisiol a gynigiwch. Lle rydym yn gofyn am fap sylfaenol OS, cyflwynwch un sy'n ddarllenadwy ac yn glir. Mae hyn yn ein galluogi I weld ble yn union mae'r safle mewn perthynas ar nodweddion amgylchynol. Gallwch brynu cynlluniau ar wefan y porth cynllunio. Gallwch lanlwytho map trwy glicio ar gollwng ffeil yma neu bori ac yna gallwch ffeindio'r map perthnasol yn hawdd yn eich ffeiliau. Yn yr adran defnydd presennol, dylech roi gwybodaeth ynghylch maint y tir maes glas neu tir llwyd mewn hecterau. Yn yr adran defnydd arfaethedig, nodwch raddfa'r datblygiad hefyd, er enghraifft 25 o gartrefi neu floc swyddfeidd 2,500 metr sgwâr. Y capacity arfaethedig yw swm y datblygiad y gall y safle I gynnal. Mae darpariaeth seilwaith yn y cwestiwn hwn yn golygu ffyrdd, dreinio a gwasanaethau sylfaenol, ond gall hefyd gynnwys y ddarpariaeth ar gyfer ysgolion, gofal iechyd ac ati, yna dylid nodi sut fydd hyn yn cael ei ariannu. Dan hanes cynllunio, roddwch gymaint o wybodaeth a phosibl hyd yn oed os yw'r safle wedi cael ei wrthod yn y gorffennol. Gall materion newid gydag amser, a byddwn yn ail-asesu'r holl agweddau. Mae angen I chi nodi pynnau fod y safle'n ddyraniad cynllun datblygu lleol yn gyfan gwbl neu'n rannol a roi'r manylion. Noder bod angen I chi sgrolio I lawr rai o'r tudalennau I weld yr holl gwestiynau, fel yma, dan hanes cynllunio. Dan cyfyngiadau sylfaenol, mae gen I'm fap ryngweithiol I'ch helpu gyda hyn. Bydd yn cael ei esbonio'n ddiweddarach yn y fideo hwn neu yn y fideo nesaf os ydych yn gwylio hwn ar wahân. Dan yr adran tirfeddianwyr, mae cwestiynau gorfodol mae'n rhaid I chi eu llenwi er mwyn cyflwyno'r ffurflen. Nawr mae'r ffurflen yn symud at gyflawn a dwyedd. Mae'n bwysig eich bod yn rhoi cymaint o wybodaeth a phosibl. Dylai hyn gynnwys tirfeddiannaeth. Yn yr adran tirfeddianwyr, mae cwestiynau gorfodol i'w llenwi er mwyn I chi allu cyflwyno'r ffurflen. Sut rydych chi'n bwriadu cyflenwi'r safle? Sut rydych chi'n rhagweld y safle'n cael ei datblygu, er enghraifft gan y tirfeddianwyr neu gan datblygwr, fel prosiect hunan adeiladu, wedi werthu datblygwr ac ati, pynnau fod datblygwr ynglwm, neu fod datblygwr wedi dangos diddordeb yn y safle. Yn achos safleoedd preswyl a chyflogaeth, bydd rhaid darparu gwybodaeth hyfywedd. Esbonir hyn yn ddiweddarach yn y fideo, neu ar wahân os ydych yn ei wylio ar wahân. Bydd angen manylion yr hanes cynllunio yn yr adran hwn. Bydd rhaid rhoi gwybodaeth am safleoedd sydd â chaniatâd cynllunio mewn grym yma os yw'n berthnasol. Mae bwlch ar ddiwedd y ffurflen ar gyfer unrhyw wybodaeth ychwanegol. Gallwch lanlwytho unrhyw ddogfennau perthnasol ychwanegol yma hyd at 500 megabit. Pan fyddwch yn barod I gyflwyno, cliciwch ar y botwm Arbed ac Adolygu, gwiriwch eich bod yn fodlon ar eich cyflwyniad ac yna cliciwch ar Cyflwyno.